Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tokanga ki ai. Potu folofola, Filipai vahe 4 veesi 8 ki he 9. Ko ʻeku lea fakaʻosi, kāinga, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. ʻIo, ko e ngaahi meʻa naʻa mou ako, mo maʻu, mo fanongoa, mo mamata ʻiate au, ko e ngaahi meʻa ko ia ke mou fai, pea ʻe toki ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e nonga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, ko e ʻOtua lahi mo fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakamālō atu ʻi he fakatokanga mo e akonaki kuo ke tuku maʻaku he ʻaho ko eni. Tā ko ʻeku moʻui ke siʻaki e māmani ko eni mo hono ngaahi nānunga, kau nofo ʻo tokanga ki he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke folofola ki ai he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ako lahi ai ʻeku moʻui, Sīsū, ke ʻamanaki koe ke u tokanga ki he nunu movete ʻo e māmani ko eni, toe fakakaukau ange pe ko e meʻa ia ʻoku tonu ke u tokanga ki ai. Fakamolemoleʻi au, Sīsū, pea ʻoku ou vete ʻi ho ʻao ʻa e lahi ʻa e taimi ʻa ʻeku tokanga ange ki he meʻa mole mo ʻauha he māmani, ʻa ʻeku tokanga ange ki he sio mai ʻa e kakai mo e lau ʻa e kaungā fononga, kae tuku ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona ke u tokanga ange ki ai. Fakamolemoleʻi au, Sīsū, ko e pole ia maʻaku he ʻaho ko eni, ke u nofo ʻo tokanga mo uho ʻi heʻeku moʻui ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻI ho huafa pē, Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻEiki heʻene ʻomi ʻa e fekau lelei mo taau ke tataki ʻaki hotau ʻaho, mo fakafoʻou ʻaki ʻetau kovinānite pea mo e ʻOtua, ke fakapapauʻi ʻoku tau fai ʻa hono finangalo. Mālie ʻa e akonaki kuo fai maʻa kitautolu he ʻaposetolo, ʻa e mahuʻinga ʻa e meʻa ke tau nofo ʻaki tokanga ki ai, mei he meʻa ʻoku ʻikai tonu ke tau nofo ʻo tokanga ki ai. ʻIlonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. Hanga he folofola ʻo e ʻaho ko eni ʻo akonekina kitautolu, ʻilonga ha meʻa ʻoku ʻikai sai, mo ʻikai ke hōifua ki ai ʻa e ʻEiki, fiemaʻu ke tuku ia, fiemaʻu ke siʻaki ia, fiemaʻu ke liliu ʻetau moʻui mei he moʻui ko ia, kae tokanga ki he lelei kotoa pē ko eni kuo folofola mai he ʻaho ko eni. Ko e pole ia maʻa kitautolu kaungā ta ō pē mo koe, Sīsū, kapau te tau siʻaki ʻa e ngaahi kovi kotoa, ka tau nofo ʻaki fai ʻa e lelei kuo folofola he ʻaho ko eni, pea tā he toki moʻui ia ʻoku maʻuiʻui, moʻui ʻoku fiefia, moʻui ʻoku nonga ʻi he taimi kotoa pē. ʻAhiʻahi ʻetau moʻui he ʻaho ni, fē feituʻu ke fononga ai, fē ha potu ʻoku ke talanoa ai, tokanga pē ki he ngaahi lelei kuo hunuaki mai he folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.